Yua anŭn blung hlâo kâo bơni, ta ƀă anih, ta ƀă plơi đih hmâo ƀing ih hmâo krăp lăng tơlơi video kơ mơi ruă ruai anai, Jrai New Free. Yua anŭn yua hơget lĕ, kâo kiăng pơtă ruă ruai kơ tơlơi anăn mơi tŭm dăp anai lĕ, Jrai New Free anai lĕ. Kiăng rĭm hrơi mông, tơlơi pơdrơi kơ ană plơi pla ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ bruă tơlơi hơdip, kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn mĕt wa ah, tơlơi anai lĕ jing kâo răk hăng tơlơi pô hră Yuan, kâo pơblang hăng tơlơi Jrai, kơ tơlơi hăng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih. Yua anŭn anai, abih kơ tơlơi anai mĕt wa. Wơ̆t ayŏng adơi ta dŏ tơlơi tơnap tap, wơ̆t ană tring plơi pla ta dŏ sang krư̆, wơ̆t kơ ană kwar ta dŏ hmâo čar tač rơngiao. Lu anih mơ̆ng kăn dơ̆ng. Yua anŭn mơi dŏ anih anai, dŏ anih tơnap tap đuaĭ kơdŏp anai, mơi hmâo mơta hơget ôh mơi dĭ ngă. Kơ kiăng čuh lum, kơ ruă ruai, kơ tơlơi ană plơi pla ta tơnap tap. Ri kiăng pơkơjăp kơ ană plơi pla ta thâo krăn, thâo hmâo kơ tơlơi čang rơmang. Yua anŭn mĕt wa ah, kơ tơlơi anai. Blung hlâo kơ mơi pơdah, pơčah kơ tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn kơ ană mơnuih, hăng tơlơi arăng hmâo ƀuăn krưng, hăng arăng kiăng tlưh kơ tơlơi tơpul ƀu thâo hmâo tơlơi phiăn kơ ană mơnuih. Yua anŭn tơlơi anai, pô pơhiăp Yuan anai ñu pia lĕ tổ chức nhân quyền được thành lập ñu lĕ năm 1978. Yua hơget lĕ arăng tŭm kơ tơlơi phiăn kơ keh kăl kơ ană mơnuih anai. Thun ñu lĕ 1978 anai. Kiăng hmâo tơlơi anai lĕ, yua dah mơ̆ng rơnŭk hlâo adih, ñu hmâo rơngiă kheo, brơi kheo kơ tơlơi phiăn. Yua anŭn anai lĕ jing luật quốc tế arăng tŭm dăp tar ƀar mơnuih lŏn ala tŭ ơ tơlơi phiăn anai. Samơ̆ tơlơi phiăn anai hmâo, tơdah čar ƀơi ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn anai. Lĕ nhân quyền anai lĕ. Hiư̆m pă arăng či tŭm kơ čar anŭn. Čar anŭn lĕ arăng či pơkra hăng tơlơi phiăn kơ ñu ƀu tŭ ơ. Anŭn anai mĕt wa ah, yua dah lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai. Kâo thâo, ƀing ih, ƀing hlơi tơlơi hrăm hră. Ƀing ih tui duah, ƀing ih hmâo tơlơi rơgơi, tơlơi lu ană kwar ah. Samơ̆ hmâo ƀing ih đa ƀu hmâo lăng ôh. Yua anŭn lĕ kâo lĕ jing mơi pơdah brơi. Brơi ană kwar plơi pla ta kiăng thâo pơkơjăp kơ pran jua ta rĭm hrơi mông. Hơget tŭ yua arăng tŭm tơlơi phiăn keh kăl kơ ană mơnuih. Yua mơ̆ng hơget, mơ̆ng ñu rơpiă rai kiăng yua hmâo tơlơi keh kăl. Anŭn anai tơlơi anai lĕ tổ chức nhân quyền anai lĕ thành lập năm 1978 anai, ih lĕ ƀơi yŭ anăn ñu Helsinki để giám sát anai Liên Xô. Anŭn ta thâo laih kơ čar Liên Xô hăng Nga đưm đă hlâo adih. Yua hơget Liên Xô, Liên Xô lĕ ñu akŏ kơ đảng cộng sản mơ̆ng hlâo adih. Kiăng tui duah, tui lăng kơ abih bang kơ bruă kơ ñu ngă. Anŭn ñu lĕ về việc anai Liên Xô ñu lĕ thực hiện các quy ước của tổ chức anai Anh, an ninh và hợp tác châu Âu. Anŭn ñu lĕ ƀuh yơh, tơlơi abih bang mă mơ̆ng tơlơi nhân quyền anai mơ̆n, arăng giám sát kiăng tơlơi mŭt nao rai hăng tơlơi pui ƀơ̆ng. Mă mơ̆ng tơlơi pô kiă kriê. Yua anŭn tơlơi anai hợp tác anai lĕ châu Âu ñu ƀuh yơh, yua châu Âu anai ñu kiăng tŭ ư yua hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn ană mơnuih. Jing abih bang bruă hăng tơlơi djru. Đĭ tơlơi mơnuih hăng tơlơi đĭ piar. Hăng tơlơi hmâo anăm hmâo rŏh kơ tơlơi phiăn mơ̆ng kăn ôh. Yua anŭn ñu lĕ anai. Và giúp đỡ các nhóm bảo vệ nhân quyền trong Liên bang Xô Viết. Yua anŭn anai Xô Viết anai ñu lĕ năm 1988, ñu lĕ Helsinki hợp nhất với các tổ chức quốc tế. Anŭn yơh, tổ chức quốc tế anai hiư̆m pă, yua hơget tổ quốc tế arăng pia, kơ abih bang kơnung djuai mơnuih jing pơƀut ƀơi anŭn arăng tŭ ư sơbĭt, jing quốc tế lĕ jing mơnuih tơpul prŏng. Anŭn ta pơmĭn lĕ Mi, sa čô Mi ƀu dưi kăt kăn ngă lĕ yua dah abih bang bruă ñu hmâo tơpul. Liên minh. Khối. Anŭn ñu dưi ngă bruă. Yua anŭn tŭm tơpul arăng tŭ ư hăng tơlơi keh kăl kơ tơlơi phiăn anai. Yua anŭn. Anŭn dah sa boh čar. Ƀôdah sa boh sang ñu ƀu hmâo tơlơi phiăn. Tơlơi anai lĕ jing či ƀu hmâo pô hlơi pơpŭ kơ pô hlơi ôh. Ñu kiăng pơdjai arăng pơdjai. Ñu kiăng ngă sat ñu kiăng ngă. Anŭn yua anŭn mă mơ̆ng tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ană mơnuih arăng hmâo tŭm hăng tơlơi phiăn. Yuan pia hiến pháp anŭn. Pă anih dŏ pă nao khŏm hmâo tơlơi phiăn anŭn. Yua anŭn mĕt wa ah, ană kwar, kơ tơlơi anai. Khăp kơ chung mực. ñu lĕ đích trở thành Human Rights. Anŭn lĕ abih bang bruă jing tổ chức nhân quyền Human Rights anŭn lĕ jing một trong những người thành lập và giám đốc đầu tiên của tổ chức này ñu lĕ. Human Rights anŭn lĕ tổ chức theo dõi nhân quyền tập trung vào việc điều tra và tường thuật về những hành động họ cho là vi phạm nhân quyền. Anŭn anai pô tổ chức anŭn lĕ ñu hmâo tơpul kơ ñu kiă kriê, tổ ñu iâu anŭn lĕ Hội đồng Nhân quyền anŭn lĕ Human Rights anŭn lĕ ñu tui duah, tui dlăng, brơi rĭm čô kơ ană mơnuih, laih dơ̆ng brơi hmâo tơlơi gum gôp, laih tui gưt, mă mơ̆ng tơlơi gưt kah ñu thâo tơlơi buih ƀơ̆ng đĭ piar. Yua anŭn mĕt wa, ta ƀuh kơ čar arăng abih bang mă mơ̆ng tơlơi thâo gum gôp, thâo pơkhăp. Anai yơh, mơ̆ng tổ chức nhân quyền thế giới anŭn lĕ, ih ƀuh thương mại WTO, ñu hmâo tơlơi phiăn, mơ̆ng anŭn tự do tôn giáo, tự do nhân quyền. Ih tui rơgao dua anŭn kah, tui ngă dua anŭn kah, tui mŭt tơlơi buih ƀơ̆ng hăng čar arăng. Pơhmutu sa boh čar ñu ƀu hmâo tơlơi nhân quyền ôh. Anai ñu čar anŭn arăng tŭ jum ƀu ñu mŭt kơ čar arăng. Arăng kiăng tŭ jum. Yua hlâo ih či mŭt čar arăng kơ ih khŏm tŭ ư hăng mơnuih tơpul. Tơdah ih ƀu tŭ ư, ih nao mŭt hăng mơnuih tơpul, mơnuih tơpul ƀu thâo tŭ jum kơ ih ôh. Yua hơget lĕ ih ƀu thâo mŭt hăng tơlơi phiăn arăng. Anŭn anai kâo kiăng ră ruai anai lu mơta hăng čar kơ đảng cộng sản Việt Nam. Wơ̆t lu čar pơkŏn dơ̆ng, hmâo kơ đảng cộng sản mơ̆n. Sang čar pơkŏn lĕ anŭn, đảng cộng sản hơnai lĕ kơnơ̆ng hruh đôč, samơ̆ bruă ngă arăng đih laih. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ayŏng adơi ană kuar ah, kơmơi kiăng ră ruai anai brơi ta thâo pơhiăp kơ hrơi anai. Phrâo ñu lĕ lơ 22, blan 9 thŭn 2021. Anai ñu iâu tổ chức theo dõi nhân quyền tập trung vào việc ñu điều tra, giám sát Hội đồng Nhân quyền, bảo vệ những người lánh nạn, laih dơ̆ng những người bị áp bức tù đày trong nước Việt Nam. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh. Yua hơget ñu yôm pơmă ñu kiă kriê. Anŭn ta pơmĭn lăng rĭm mông, rĭm blan arăng hăng tui kiă duah, hăng tơlơi ƀing rơkâo, tơlơi kơ găl. Yua anŭn tơdah ta hmâo tui duah, ta hmâo tui dlăng ôh kơ tơlơi anai mĕt wa. Ta pơmĭn kơ bruă ta ngă, ta pơmĭn kơ tơlơi ră ruai, hăng tơlơi kơ găl tơlơi phiăn ană mơnuih ƀu hmâo pô hlơi jum kơ ta. Samơ̆ sĭt yơh, tơdah ta dŏ hơnai, ta hmâo pơdah đĭ, ta hmâo ră ruai, ƀu hmâo pô hlơi dưi thâo kơ ta ôh. Yua anŭn anai ñu lĕ tổ chức theo dõi nhân quyền anai lĕ đã tập trung vào việc điều tra và hành động theo luật quốc tế và những nhân quyền tại Việt Nam về tù đày, ñu iâu tù nhân lương tâm. Hội đồng đang xem xét thành lập điều tra. Yua anŭn ta lĕ abih bang bruă ta mĭn lăng kơ tơlơi anai. Tơdah tui hăng kơnuk kơna kơ Việt Nam, ñu ƀu ngă tui tơlơi phiăn hăng tơlơi kơ găl kơ ană mơnuih. Anŭn anai tương lai mơ̆ng anai pơ anăp hiư̆m pă ñu či jing. Anŭn ñu ră anai ta ƀuh mơ̆ng anai lĕ ñu lĕ hiư̆m pă ñu lĕ tổ chức theo dõi nhân quyền có một bộ phận chuyên về vi phạm quyền con người đối với phụ nữ, tổ chức ủng hộ hòa bình trong liên kết với những quyền con người được toàn cầu chấp nhận. Yua anŭn ta kiăng hăng anai iâu, hiư̆m ñu lĕ quyền con người tự do tín ngưỡng và tự do báo chí. Abih bang hăng anai kơnuk kơna kơ đảng cộng sản anai lĕ, ñu hil nač pơmă kơ quyền ñu iâu, quyền ñu iâu nhất ñu thông tin báo chí anai. Mă mơ̆ng thông tin báo chí anai yơh, dưi thâo pơ anih čar tač rơngiao arăng phat kơđi, hmâo mă hrăm ar ñu, laih dơ̆ng mơ̆ng anŭn hmâo ñu iâu video tơlơi ñu ngă sat. Nhất mơ̆ng anai lĕ ñu kơ iâu quyền trẻ em. Đah bơnai hăng tơlơi quyền trẻ em anai yơh. Hăng anai hiư̆m pă lĕ tui kơnuk kơna kơ đảng cộng sản ñu kiă kriê ƀing ană plơi pla kơ ñu pô, lĕ wơ̆t ƀing mơnuih hơđeh sang hră tăp năng pơčăm truh hăng tơlơi djai. Anŭn mơ̆ng pă tơbiă anŭn. Mă biă anŭn lĕ či biă mơ̆ng đảng ñu lĕ. ƀu hmâo tơlơi keh kăl tơlơi phiăn ôh ñu ôh. Yua anŭn mĕt wa, kơ tơlơi anai. Tơlơi phiăn ñu djă prăk hăng tơlơi keh kăl tơnă mơnuih anai lĕ pô hlơi brơi prăk kơ ñu. Anŭn ta thâo pih pang toàn cầu. Hlơi mŭt amăng tơpul kơnuk kơna pô kiă kriê ană mơnuih. Arăng hmâo kui, arăng tơbiă anŭn, ƀing anŭn anai tui duah, tui sem. Samơ̆ sa boh čar ƀu tui gưt ôh tơlơi phiăn anai lĕ. Jing tơlơi anŭn arăng či pia anŭn hăng tơlơi phat kơđi. Mơ̆ng arăng pia phat kơđi ñu ƀu tŭ ư ôh, hiư̆m pă arăng jing, arăng kiăng tui arăng mă bruă kiăng tơlơi phiăn, arăng pơdơ̆ng dăp laih. Yua anŭn lu mĕt wa ayŏng adơi plei pla ană kuar ta, hiư̆m pă lĕ kơnuk kơna Việt Nam ñu dŏ ngă soh nanao. Lĕ tơ krư̆ mơnuih lu mơ̆n. Lĕ sĭ ƀơ̆ng lŏn ala ană plei pla lu mơ̆n. Yua hơget arăng pơblah kơ ñu. Yua anŭn tơlơi anai kâo lŏ ruă ruê mĕt wa ană kuar ah. Tơlơi blah arăng hmâo tơlơi ôh. Tơlơi arăng gum gôp thâo khăp anai yơh prŏng. Tơlơi blah arăng kơnơ̆ng arăng ƀu hơi ôh, tơm gơnam arăng, arăng hơi kơ ană mơnuih. Kâo pơhmutu sa čô mơnuih soh. Samơ̆ dŭm rơbăn čô mơnuih djai yua. Ngĭt tŭ yua tơlơi anŭn. Arăng yua tơlơi khăp wơ̆t soh wơ̆t anŭn tơma ăt arăng pap. Arăng pơrôm tưh. Arăng mă bruă pran jua kơ ñu, ñu brơi ñu thâo plih. Arăng kơčem kơ ñu, brơi ñu thâo pơmĭn. Ƀu djơ̆ ngă sa čô lĕ arăng kiăng blah pơhmutu hră anai. Ƀing tơpul tui hơnai kơ đảng cộng sản đảng trong nội bộ ñu đôč yơh. Thâo khăp dơ̆ng kơ ñu. Riêng kơ ană plei pla ñu mất lòng tin với đảng laih. Ƀu hmâo tơlơi khăp kơ ñu ôh. Yua anŭn. Pơ tơdah arăng ngă hĭ yua tơlơi phiăn hiư̆m pă. Ană plei pla djai lŏ.